Yn ein dinasoedd, ein trefi a'n cymunedau gwledig, mae Cymru'n gartref i bobl o bob math. Er bod ein Senedd wedi gweithio ar y gynrychiolaeth, mae angen gwneud mwy i adlewyrchu'r Gymru fodern. Bydd canllawiau amrywiaeth a chynhwysiant Llywodraeth Cymru i'r pleidiau gwleidyddol yn helpu'r Senedd a'r cynghorau lleol i gynnwys pobl o bob cefndir. Bydd yn helpu'r pleidiau gwleidyddol i weithio tuag at newid positif drwy gynnig canllawiau ar gyfer strategaethau amrywiaeth a chynhwysiant i holl etholiadau Cymru. Cyhoeddi gwybodaeth ynghylch amrywiaeth yr ymgeiswyr yn etholiadau'r Senedd. Defnyddio cwotâu i fenywod gael eu cynrychioli'n deg yn y Senedd. Drwy gefnogi'r pleidiau i ehangu amrywiaeth eu hymgeiswyr, ein nod yw cael Senedd fydd yn cynrychioli a gwasanaethu pob un o'n cymunedau ni. Nid geiriau yn unig yw'r canllawiau, ond gweithredu, gydag adolygu rheolaidd i nodi cynnydd. Gyda'n gilydd, rydyn ni am adeiladu Cymru fwy cyfartal, sy'n rhoi llais i bawb yn ein democratiaeth.